temple-ot agong. Mo pijendi siyen olode putut udibette olode dol gurinei sajeyon. Mo pijendi siyen ejo sajeye agey. Kothin Cibor Dannot olode tara dol guri sajeyon. Ene mui mo pijendi sini degongor. Aro ekkene getto degem. Anando Buddhist Temple, Bajesora, CADC. Ene mui dega ole. Dol guri sajeyon tara. Dol guri getto baneyon tara. Dol guri, dol guri baneyon tara. Getto sajeyon. Getto dol guri baneyon ni. Ekkene live-ot ecchon. Ekkene. Aro. Aro iben degongor mui. Ei, indi iyeno dol guri tara getto sajeyon. Kothin Cibor Dannot tara dol guri sajeyon. Decoration dol guri gocchon. Mo pijendi degede sibe olode getto, main getto. Ui degongotte siyen olode photo. Photo udibette olode tara baneyon siyen dol guri. Aro ei ye mo pijendi degongotte siyen olode dol gurinei flag hosting. Je jaganot gora oye, Kothin Cibor Dano upolokke, ei se flag hosting-o jagagan iyen dol gurinei baneyonne tara. Dol gurinei flag hosting gocchonne ei jaganot. Dol, dol guri dege. Te aro ekkene je indi ekkene jangor aro, mo pijedi ekkene degem aro sroddheyo Bimalongkor Mohathero Bhanter udicche Sriti Mondir tuli deyor, Sriti Sostu. Ei siyen dol guri baney deyor iyot. Aro bobissode aro ittun bej dol guri olode bana obo iyen. Aba toto ekkene areyon. Bhantere te je sara Mizoramot olode Changma bhanter moddhe olode bego dangor bhantebo olode iyot olode tare dao gora oye. Tar udicche olode Sriti Soitto baney deyor. Ei se Sriti Soittobo olode mui degangor. Bor bhante dagi uddoge olode iben olode. Bani diyor Onuttor Punyo Khetro Bhikkhu Sangho. Bhante iyanot olode tubo oye nanan jagattun. Aro Bhante olode te bajit agode olode hoto puran bola mongolotte olode dhormogan biley guri di jeye. Ei tar tare soron guribatte se sriti sotto banei deyor. Te aro ekkene, Bod gaccho olode dol gurinei ekkene sabade bol peye. Bod gaccho goda sero palla olode saba ara lage. Mo pijendittun olode aro iyot olode siyot diye bhante dagi olode Onuttor Punyo Khetro Bhikkhu Songhoi olode flag hoisting gocchon iyot ei jaganot. Degongor Buddhor potakka olode ureyon. Siyen, pijedi siyen degongotte siyen. Dol gurinei. Sajeye agey ejo. Kothin sibor dano dokkene tara sajeyonne hi te iyen olode mo pijendi siyen olode degongotte siyen olode Anando Buddhist Temple, Bajesora. Ejo sajeye agey dol gurinei. Degongor mui. Hello, how are you all my friends? I am from India. Hello. Please subscribe my YouTube channel. Hello. Mor hub gom lagelloi ecche. Bohut din olo mui sroddheyo Bor Bhante hiyongot ene mui agongi, senotte hub gom lagelloi. Ei mo pijedi ekkene degem aro phul gacchuno dol gurinei phul putton. Ei degongor mo pijendi phul putton dol gurinei phul. Ei degede siyen olode, degede siyeni adam gorani. Adam gorani dega jai. Bor pottan siyen. Phul putton dol gurinei phulun dega jar. Please subscribe my YouTube channel, all my well wisher, all my friends. Please, please subscribe my YouTube channel. Scenery gaccho dol or, ette gurinei ye huder. Scenery gaccho dangor or. Mo pijedi degongotte ye phul, phuluno putton ye dol gurinei. Phul putton. Phul tele male olode mon pobitro oi, phulun degile male monan olode dol oi. Sei phul tana ano olode mon porisuddho thai. Phul bagan tele, phul gacchun iyot olode phul putton dol gurinei mo pijedi. Mo pijedi aro ei mo pijedi phulun. Igun o dol gurinei putton phulun. Mui degangalle. More juni hoj pele mo channel-o doye gurinei subscribe guri diba. Aro ekkene degem. Dol gurinei iyot flag hosting. Gocchede iyegan. Bor bhante dagi iyot flag hosting gocchon. Buddho flag-an. Iyot. Dor ekkan age. Ugurey ami Onuttor Punyo Khetro Bhikkhu Sangho. Bod gaccho. Do bod gaccho yo. Bot gaccho dol ar. Iyot olode getto. Dol guri baneyon getto. Nakso gaccho yo dol oye. Nakso gaccho. Dol gurinei degangor mui. Buddho ekkan degede mane sroddha utponno oi. Buddhor proti, dhormor proti, songhor proti olode sroddha jage. Buddho. Bekkunore sejendi hospana, bekkun suk takko. Mor hospanar viewer, mor hospanar upasok upasika, mor probojje jibonottun ona bek poran bolagun sugi odok. Buddhor gyane gyani onei dukko mukti nirban labor hetu ok. Bekkunor Buddhor sari arjo sotto gyan utponno ok. Ostangik margo pode solinei bekkunor dhormo gyan, dhormo sukku utponno ok. Sabbe satta sukhita hontu. Bhavatu sabba mangalang. Pittimit jidukkun poran bola agon, bek poran bolagun sugi odok, bek poran bolagun bek dugottun mukto onei margo phol lab gurinei nirban labor hetu ok. Sadhu, sadhu, sadhu. Bekkunore hospana sejendi. Thank you all my friends, well wisher. Thank you.